мініп алдық. Қазір жүреді. Іші ыстық. Алматы жалпы салқын еді, енді ыстық жаққа қарап тұрмыз. Кеше біз уже отырдық поезға. Бетіме вообще бірдеңе шығып кетті, жоқ еді. Біз уже киім шорты киіп алып, тапшкент киіп алып дайындалып алдық. Қазан бәрін саламыз ретте. Көрсеттім. Біз уже өйстіп отырмыз, әжін бәрі малын шалып жатық. Өйтіп отырмыз. Жатасың ба? Үйірсе, жаққа қаратырмыз, білмеймін. Қазір тоғыз, біз үстіп жатырмыз. Ал бізде купе, получается, сұрап аламыз өзіміз ғана. Вот, іште Анеля жатыр, Ақбота. Айлин вот. Сүтінде өздер қырылады. Көріңіз. Это я. Вот. О, құрдаш. Бір жастау, о, құрдаш. Ал, мама. Мам, привет, си. Привет. А вот. Здорово, Даня. Вот и сушим с псып. Пойзар кажется. Ну, а за мной телефон гараб жатр. А, да, брат. Нет, конжурим, сушим с псып. Нет, конжурим. Вот. Ишкан. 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 Телефон ухан. Ишкан. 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 Короче, ой, не знаю. Мафия нет уже. Пьеса давно мафия нет. Камера курбинья. Да. Один был цуртре камером. А давайте все будет. Волкин. А как? Что? Кольге. Кольге. Конда. Сагат. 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 Неше. Болды. Мысалады. Мысалы. Айтсан. Он. Бірдегіз. Бір. Екі. Үш. Төрт. Бес. Алты. Жеті. Сегіз. Тоғыз. Мама, Ақбота он деді ғой. Если он болса, сіз ұдыратсыз қолыңыз алып қалдыңыз, сіз ұтылып қалдыңыз ғой. Ақбо. Күлгенді. Күлген. Онда. Сағат. Неше. Болды. Болды. Мысалы. Мысалы. Жеті. Бір. Екі. Үш. Төрт. Бес. Алтым. Ақбота ұтылып қалды. Болмай қалды. Йо, дайын әл Көлге. Қолды. Сағат. Неше. Болды. Мысал. Бір санайт. Бір. Айтым, ұнда емес. Ұнда емес, басқа санайт. Болады, болады. Бағын, басқа санайт. Басқа санайт. Көп санайт. Он. Бір. Екі. Үш. Үште. Үш. Төрт. Бес. Алды. Жеті. Сегіз. Тоғыз де. Көлге. Ой, бес, қонды. Орсай? Сағат. Неше? Неше. Болды. Мысалы де. Мысалы. Бес. Бір де. Бір. Екі. Үш. Төрт. Арып қалды. Олдан арып. Мен бірінші орын. Мен екінші орын. Жәл, басау сөз келді. Мен бірінші орын мұн. Ей, сөзім білмесең де қарай берсеңдер тезіз. Құшты. Күлге. Ор, қонды. Сағат. Бір. Неше. Болды. Мысалы. Мысалы. Бір санайт любой. Он. Он алыс қате. Екі. Үш. Төрт. Бес. Алды. Жеті. Сегіз. Тоғыз. Әне ұтылдың. Басынан түкші. Сағат. Ой, қонды. Күлге. Қонды. Сағат. Мысалы. Неше. Болды. Мысалы. Мысалы. Сегіз. Тезіз. Бама. Бір, бір, бам, бір. Екі. Үш. Төрт. Бес. Алты. Жеті. Сегіз. Мама, атылып қалдым. Ол жүрді қолыңыз әріпті. Аққым ба сәрі? Бама, Ақбот сегізге санайтын ба? Сізге сегіз келді ма? Сұрақ қолым бітті алып қолым ұрып ұрғыз ғой. Болды. Аққол. Қандай санайтын? Сұл-сұл келді. Болды. Сәрі Екі, үш, төрт, бес, алты. Қонды, үлгер алмай қалдым. Аққол, сәт, көрге, қонды, сәт, неше, болды. Мысалы. Он, бәт, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он.
метров не хватает. Инна, тогда унесет. Да. Как это думаешь? Тогда унесет. Гранчевнину победитель. Сағат уже бізде 11 болды, біз бүкіл ойында деп жатып. Бар білетін ойымыз бәрін ойнадық. Акурты, мафия, сынық телефон деді, тағы бір дене, короче. Бар ойнадық, бапені ойнамаз. Вафли жеді. Мені вафли жеді. Біз Түркістанға келдік. Туған жылдың алматы тұрсына біздің Түркістанға. Вот Түркістанға Звезда. Жақтан фотоға түсіп отырады, әйтеу. Қайтың қош. Истып жүрім қола мен Макс кетті қасып. Сөйтін кезде қарым ашып, осы жеткер ол тұрса алдым. Бұл отыр, оқын жем қазір. Жылай дайын тұрмыз, кейініп. Отын дайын. Шо, біз келдік, наконец-то. Қазірін домой. Короче, кеше сенде маған осындай сладости алып берді. Күшті да, прям, қазірде бәрін бөлісіп жейміз. Вот, короче,
Бүгін бізде 19 август. Әне, мың болған бимен көркемдейтін болады. Поубивают друг друга через неделю. Дружки Наташа, кто Астамахта Магаратор не смог мне глин. То есть там устал сонга гильдок. Ну, короче, сонна трубка. Мне на жерте. Полицияға арыз, потому что мен удостоверениемді жоғалтуға мұжы пышамай өтті, мен енді келіп арыз беріп атырым. Вот. Потому что мен 18-ге толдым, дай сұқтасын біреу мен атыма удостоверениемден кредит алып мүмкін. Ужас. Как вам? Мен қазір көшеге кетіп атырмын. Вот. Знаю, как Тейлер на хоре. Мен қарандар, короче, айналдырады өзі. Қызық екен. Осындай. Шалқайтшы. Вау, көтеріші. Вау, вау. Біреу айтасам, мен қорқам да, өзім айтасам. Уверенно утром из Майдасам. Я бы лазил за машину. Надо машина найдет, да? Похоже, ей к машине адаптят. Ого, там правильно же в руке. Всем привет, мы Дима Торта, позвонил же Володя, сама твоя. Вот. А короче, почему ты калдым, хазу, суган не тавер. Когда мы с мамой там отрасла, шарла, отрывалась. Мен отрыда калатым болдым. Мои дети. Сонгу вагон там. Thank you.
Учу, как вам? Мен осыны күзге алайын деп алғым келіп тұр. Сен ұнай. Мен сындым, достар. Мен сынаған отырам. Массаж. Сөйтті маған ұқтамақшы болдық. Вообще, біз бағана істеп киім алғана кейін тамақтануға барып тамақтық, одан кейін грушаны ұрттық, одан кейін наңайдап отырмыз. Вот, солай бүгін кеште уже бәрі істеп осыған күнде айдаймыз. Күнде айдаймыз. Дома уже. О, там сладыс дейін нарықты. Дома на жерде бұғаны магазинала сладыс дейін қақурс дейін. Вот. Сынан оқтыр. Мен адайын. Аймақ. Где аймақ қалды? Кенді. Апсиды. Все, футболға келген болатынмын, мен футбол бітті. Қазір тамақтануға барамыз. Бүгінгі look of the day. Осындай. Классика и классика джинсы. Все. Қолым осында нелерін тақтап. Кек, онын күштіп тұр. Жер болып, салқын болып, мен әкей алдына үшінді сұртан. Одан кейін салам бұрау барды, салам бұрау жедік. Бургер енді қазір біз коктейль мен лафле берген болатын заказға. Заказдардың ішінде. Ал еще мен ана жерде заказым келді. Потом бәрін көрсем. Но скорее всего көрсетпейміз. Сайдан боянбай шыққан ба? Лафле мен коктейльді күтіп отырмыз. Күнде қыбыдыс күніне күнде. Ты сама на блок нормально зацал говорит. А мне капец как лень. О, реально ужасно. Вау, привет, с кем ты был дан? Он шоколадный, он ягодный, он амбер ягодный, а у меня понер коктейль ужасный просто. И на ус не уколц. Найс. Всем привет. Бүгін сізге пишется. Бүгін бізде вроде 29-сы, 28-сы. Мен қазір көшеге бара тұрмын, сол түген сайтына. Сайтына просто прогуляться и бүгін. Үлкен мен бірге. Вот. И говорю, вижу, и после видео монтажа уже иду косал керек. Копот, но еще и к самаду. Дала осындай отырып, мәдемі боп тұрып, ну и салқын прям. Жел деген енді басы жоқ. Ал өзіне қат қалған соң. Короче, домой. Иге бұратыр. Всем привет. Бүгін бізде 29 август. Мен боян алдым. Боянғанда менде только тоналка, кірпік, ерін и все. Больше ничего. Мен боянғаным осындай. Өте қызық мен боянған тұрым. Короче, достары, мен қазір үстіп ужин ішуге баратырмын, потому что мен әлі тамақ ішпедім. Үйден жегім келіп тұрған жоқ ештеңе. Но әлі точно не знаю, что я хочу. Вот. Қазір жатырмын. Таксиімді күтемін, қазір такси әлі шақырмады.
Біз тамақтан кейін. Короче, оны дам намай қалды. Бақындай қалдық, но. Күн өте суық болып кетті. Мен осы екі қалады бұдасып сұқтан кейін тұрмады. Уже келдім. Енді сендерге осы бүгін ялғанымды көрсетейін. Ең алдымен апатиция мұсайық. Ең алдымен мұсайық ба? Давай дейін. Маған анда супермаркетке кіріп тамағылған болатымыз. Ну, ертеңге. Маған жетін майда үш жүз бар. Ең бірінші Макси чай. Мен в основном кола или бы энергетик алатымын, но ушыл какой-то маған айтты, Дәурен Макси чай алсай деп, и Макси чай алсаппын. Мен ішпеймін. Но ішсем де именно осы Макси чай алған ішем, и все. Так, дальше. Казинаки. Я люблю. Йогурт Даниссимо. Мындай бір йогурт алдым, бұны білмеймін. Мен бұл чипсыды тоже қатты жақсы көрем. Бұғаттай мұн айтты. Вот осында. Енді маған көшейік. Бұл мені күртешем. Так. Мен ішінде джекас, банаға донер мен жемедім и салып алдым. Дальше. На жерде новыйдан алған бүгінгі шалбарым. Ертең кейіп көрсем, сумен отыстай. Ертең кейіп тамақтар. Там бәріне сағат 12 жарым, мен 10 жарымда тұрдым, 2 сағат, как всегда. Мен ұйықтан тұрған соң, аты тұрып тамақ ішпеймін, жатам, телефон шықылайым, бітеп іштім, сосын тұрам. Вот 2 сағат мен сериал қарадым, әкесізді көріп жүрмін, уже бітірем. Вот, и енді мен қазірімде завтрак, донер мен Макси чай. Потому что мен чай іштен ішкенге тұрған жоқ, только донер жетінге тұр. Потом она қырт-сырттар жеп, сосын уже қайтадан әкесіз уже бітіріп сай, потому что мен 13 сериясына келдім. Екі-ақ серия қалды. Потом үйдің үшін кішкене регистрируемыз, так как мен қазір үйде жалғызбын, потому что душқа түсіп, кешке уже қаңғаймыз. Все, сол, короче. Мен тіптінші тұмай жау тұрам, да, и әкесізді көрем, потом ұшы ұшыланбай жеу мүмкін емес. Ой, той, салмай қырау. И вот, енді қазір 14-ті сериясын керем, потом ұшы бүтет одан кейін. Не қараймын, осы сериалға бауыр басы қалғадым. Так вот. Все, достар, это точно болдық көрі. Просто крыш, если осы волк-та осындарын көрем, о. Сәкесіздеге кинуға жылаватырып, деп.
Мен по идее всегда бірдеңе көрсем жылай берем. Так, мен ушла душка тустым, күштілі прям кайфтанып. Ұйықтан аспай тұрдым, фильмді, сериалымды қарадым, тамам жеддім. Үй үшінім сап, душка тусып, кайф просто. Вот, қазір енді шашым кептірмейм, потому что мамен ерім тұрым, өскевет. Қазір чипсымызды, йогуртымызды жеп, тағы да бір сериал қараймын. Вот, сондай. Да, просто неси момент, вот это русская картошка, обожаю. Слачек, потом йогурт чеп, ой, этот банан чеп, чай еще пишите. Короче, қазір мен, наверное, арман қала дегенді көрем енді. Все один мағы башты мен. Круто. Йогурт жақсы көрем. Кеше сендерге де фактадан неалған бірсе. Так. Так. Ну, біздің еміз. Чегіміз. Амау. Кепка. Так. Чек, мен даже өзім баласын қарамады, если честно. Көрін тұрма. Так. Мен, короче, осындай шалбар алдым. Бұл шалбар емес, как джинсы сияқты емес, бұл как трико сияқты. Тура трико, но сырты трико емес, короче, сондай. Бұл бағасы бізде 13 мың теңге. Мен как раз трико хотела, но осын көрінді, и бір жағынан басырқада кей вересін. Трико емес, но бір жағынан бұлай деп бөліп ұсынаған болатымын. Менде осын джинсы түрі бар, но джинсы түрі маған ұнамады. И мен оны өше көп кемедім, и мен как тура трико іші қалын, вот, как раз күзге. Но, сұты джинсы сияқты. Мен мұсылды үйге шықтым. И браталан нанамыз. Рыков зыдай. А, бұдан трико ма. То есть, джинсы трико. Но не бұған. Мен снеге салып, үйге оғадым. СПФ-ның тұрған арандырым.